Syuhada, baik syuhada 88, syuhada peuet-peuet, syuhada-syuhada laén tu. Sajan Teuku Umar, sajan Panglima Polem, sajan Batée Teungku Chik di Tiro, nyan ikutan geutanyoe. Bila geutanyoe tajir sadek, yaitu pedagang nyang benar, tidak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem kepada pangulée geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, yang mulia kepada bandum gurée yang hadir bak tempat yang berbahagia nyoe, yang terhormat kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di luar daripada rukun doa al-khutbah, geutanyoe masuki dalam bacut nasihat. Insya Allah, nasihat bak uroe nyang berbahagia nyoe sangkot deungon ghasyi fil bai'i, tipu-tipu dalam jual beli. Pakon tacok judul nyan? Nyang pertama, meuseujid nyoe iduek i keudè Beureunuen. Teuntèe nyang hadir juga ramé peudagang. Mudah-mudahan deungon hadis nyang akan tabaca treuk, ulôn tuan ureueng boh arti sagai, jeuet keu peudoman bagi geutanyoe sebagai peudagang, dan jeuet keu peudoman bagi geutanyoe nyang gohlom tadagang. Nyang pertama, ulôn tuan mulai lé deungon saboh hadis Rasulullah. Sidroe sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ayyul a'mal afdal?" Ya Rasulullah, peue buet nyang paleng gét tapeubuet watèe geutanyoe tamita raseuki? Neujaweueb lé Rasulullah, "Amalur rajuli biyadih." Ya, keuahlian. Buet keuahlian geutanyoe dalam segala ahli, nyan buet nyang paleng gét. Ahlian nyang keudua, bai'ul mabrur. Jual beli bisnis nyang mabrur. Biasa tadeungoe tanyoe haji mabrur, bèk juga mabrur. Peue makna bèk mabrur? La ghasya wa la khiyanata. Dalam jual beli tidak ada tipu-tipu dan tidak ada khianat. Nyan geukheun bèk mabrur. Dalam hadis nyang geutakhrij lé Muslim daripada Abu Hurairah, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ghasyana falaisa minna." Soe nyang tipèe-tipèe ureueng Islam dalam dagang, dalam meukat, dalam bisnis, nyan ureueng nyan tidak termasuk bagian daripada umat Muhammad. Jadi brat. Sehingga dalam hadis nyang laén nyang geutakhrij lé Muslim, dan hadis nyan juga geutakhrij lé Tirmizi daripada Abu Hurairah, annahu sallallahu alaihi wasallam marra ala sabrati ta'am. Bak sidroe Nabi geujak u pasai. Geukalon teutumpok makanan. Jadi, meunyoe geutanyoe lagèe ureueng meukat breueh Jakarta, tumpok-tumpok. Ya, nyang meukat jameun di pasai. Fadakhala yadahu fiha. Geujak Nabi geuluek aju lam tumpok breueh nyan, karena breueh keu lampang. Fanalat asabi'uhu balalan. Ban geutarek lé Nabi jaroe geubulut. Bulut jaroe Nabi, até geuculok lam breueh nyan. Faqala, "Ma hadza ya sahib ta'am?" Geutanyong lé Nabi, "Hai ureuëng meukat, peue jeuet bulut breueh nyoe?" Karena i ateueh hana nampak bulut, imiyueb bulut. Dan surah tanyoe lampang nyang taeu i ateueh hana bulut, imiyueb bulut. Qala, "Asabathu sama." Geujaweueb lé sahabat nyang meukat nyan, "Pane ya Rasulullah, bulut ngon ujeuen." Qala, "Afala taj'alanahu fawqa ta'am hatta yarahan nas?" Man geujaweueb lé Nabi, "Pakon hana balek ngon deuh ieu lé ureuëng bahwa breueh nyan bulut, bahwa gandom nyan bulut. Meunyoe bulut ka jitu'oh lakée hareuga treuk. Sinoe saboh sak padum, 220 ribée sayang geuh. Jadi meunyoe bulut treuk ka kon di nan jumleh." Jadi ka hana geuteupeue seuôt lé sahabat nyan, geukheun lé Nabi, "Man ghasyana falaisa minna." Jadi buet-buet model lagée nyoe, seumeungeut-seumeungeut, som-som, nyan kon daripada bagian umat Nabi, walaupun na seumayang. Ha, jadi memang buet sulet nyan, bék tapeugah geutanyoe inoe jiôh that ka ngon Nabi ka 1500 thon. Bak masa Nabi uroe jih, masa sahabat, nyang jiwa seumeungeut teutap jih. Teutap. Nabi pun nyang tegur. Man peulom tanyoe inoe hana Nabi sajan. Hana sahabat sajan. Hana ulama meusideh sajan. Jadi nyang sulet nyan ka jeuet keu saboh hai teutap meusulet. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam hadis yang lain yang geuriwayat lé takhrij lé Ibnu Majah, neupeugah lé Rasulullah, "Man ba'a aiban lam yubayyinhu, lam yadilli fi maqatillah wa lam tadil malaikat tal'anuhu." Barangkasoe mantong peubloe saboh barang nyang cacat, barang aib, hana tapeunyata, hana tapeugah bahwa barang nyoe cacat, bahwa barang nyoe hana beres. Sabe-sabe geutanyoe lam beungéh Allah dan sabe-sabe malaikat geulaknat ureuëng nyang peungeuet-peungeuet peubloe barang cacat. Tapi meunyoe tanyoe ka tapeugah laju, nyoe barang nyoe ka rusak. Teuma nyoe lôn korting hareuga, lôn diskon hareuga kiban. Nyan nyoe geutueng ka lheueh tapeugah, hana masalah. Tanyoe peubloe barang, miseue ka ciep bacut dan lain sebagainya. Nyoe takeurabai. Ya, miseue lé geutanyoe na aneuk buah iteumé peungeuet, berarti ureuëng nyang meubloe nyan hadiah cukôp le tabi keu aneuk buah nyan. Nyan pih saboh pulo tanyoe akai lagée nyan. Jadi geulaknat lé Allah dan beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam hadis yang lain, hadis mauquf yang riwayat lé Abi Hurairah, annahu marra bi nahiyatil hurrah, bahwa bak siuroe Abu Hurairah geujak bak saboh pasai. Fa idza insan yaj'alu labanan yabi'uhu. Geukalon teuk lé Abu Hurairah bahwa na sidroe ureuëng buet teungoh geujampu-jampu susu ngon ie. Jadi nyang geupeugah susu kaméng murni, susu lumo murni. Murni nyan cit ata ka meutuléh. Padahai ka lheueh geujampu. Kan biasa tanyoe kolak-kolak. Ya, meuseu na seulendé gét tajampu ngon seulendé hana gét meuseu. Ya, na susu nyang murni tajampu ngon susu hana murni ngon ie. Tujuan jih ngon le laba. Jadi watée ka lagée nyan geukalon lé Abu Hurairah. Ban geu-eu Abu Hurairah geudong dari jikôt geukalon ka geumeulai bacut-bacut. Nyan inoe bahasa koran ikheun oplosan. Macam dum sirup oplosan. Ya, putra nyang mabuk-mabuk nyan juga na oplosan. Trok bak sabu-sabu na oplosan. Ai boh ham teupeue-teupeue, peujeuet até geujép geupiep lé ureuëng kirée. Geutanyong lé Abu Hurairah bak ureuëng nyan geupeurab laju. Putra geutanyong lé Abu Hurairah bak sahabat nyang peulaku jampu-jampu susu ngon ie, "Kaifa takunu idza qila laka yaumal qiyamah khalis ma minal laban?" Kiban neujaweueb singoh watée geutanyong uroe akhirat lé Allah Taala, aci pisah siat antara ie biasa ngon susu. Kiban neupisah ma, gai pakat pisah ie kupi ngon kupi. Pakat pisah bati tée ngon ié tée, teuntée han jeuet meukarat. Jadi, nyan ban hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan geupeugah saboh cerita masalah peurangui ureuëng awai. Teuntée meunyoe ureuëng awai na nyoe peurangui ureuëng inoe ya teuh bak nyan, kadang 100 kali lipat na. Ya, jadi cerita nyoe geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya Ulumuddin. Anna syakhshan kanat lahul baqarah yahlubuha. Bahwa na sidroe ureuëng nyan na susu, na keupeue leumo, leumo susu, leumo nyang jeuet prah susu. Wa yakhlitu fi labaniha ma. Jadi, watée ka lheueh na susu murni nyang geuprah daripada leumo, geupuwoe u rumoh, geujampu ngon ié. Artinya geupeubloe treuk. Jadi, sehingga berjalan ata nyan treb keudeh. Bak saboh masa meuteujadi teuh banjir. Ban banjir ngop leumo nyan hana geuteumé pleuh, maté leumo. Ka maté leumo ngon gara-gara banjir. Hana meurumpok pleuh. Banjir bandang takheun, banjir tiba-tiba. Ikheun lé aneuëk ureuëng po leumo nyan, aneuëk droe geuh. Inna tilkal mi'ah mutafarriqah allati sababnaha fil laban. Ié nyang jai nyan nyang jeuet keu ngop leumo adalah ié barokon nyang kamoe jampu ngon susu. Barokon bacut-bacut, saboh tima, saboh tima, saboh tima, saboh tima, mang ka meuthon. Jadi sigoe geubi lé Tuhan ngon maté leumo, ngon bék lé desya ureuëng jampu-jampu ié susu ngon leumo. Nyang ka beujeuet mungkin saja lé geutanyoe watée na gadôh, watée na tutong, watée na segala macam, berarti na buet geutanyoe nyang meukeurabée, nyang hana beureh ngon Allah Taala. Nyan ban hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, icue barang dan lain sebagainya. Jadi nyoe lagée nyan cit, maté leumo ngop ngon ié pakon, susu leumo barokon jampu-jampu ngon ié ka meuthon. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe cerita jameun. Mungkin jameun beda ngon inoe. Cuma tanyoe adak han ék taikot ureuëng jameun, meubacut payah taikot. Ya, sehingga geupeugah cerita lé Syaqiq Balkhi. Ya, bahwa Abu Hanifah salah sidroe daripada ulama mujtahid. Ya, gobnyan geumeusyarikat, geumeukongsi dalam masalah peukara dagang deungon sidroe ureuëng nyang nan ureuëng nyan Basyar nan. Jadi, lé Abu Hanifah adalah gobnyan ureuëng meukat ija, ureuëng meukat sutra. Dan gobnyan adalah ulama mujtahid. Jadi, na rakan gobnyan nyang jak peubloe-peubloe barang, nan gobnyan Basyar. Jadi, bak siuroe, beudôh Teungku Basyar, kongsi daripada Abi Hanifah, geuba barang keudeh u nanggroe Mesir ideh meukat, meukat luwa nanggroe. Jadi, ka bagian ekspor impor. Ha, meukat rayeuk, dagang bisnis rayeuk. Jadi, watée Basyar nyan ka trok u nanggroe Mesir, geukirém lah lé Abu Hanifah 70 pakaian daripada pakaian sutra untuk meukat i nanggroe Mesir. Geutuléh surat dalam pakaian nyan bahwa sikrek daripada ija sutra nyoe na kureueng, na aéb. 69 krek gét. Tanda jih nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Apabila singoh neumeukat droeneuh, ya, di nanggroe Mesir, neupeugah bak ureuëng nyang bloe bahwa sutra nyoe na kureueng meuseu, atau jareueng, atau pakiban, atau ka tutong, atau ka hana beureh keu jih. Geuyue peugah lé Abu Hanifah bak rakan nyang kongsi gobnyan, yaitu Basyar bunoe. Sehingga lé Teungku Basyar nyoe geumeukat laju, lagut abéh barang batin nyoe. Sehingga geuwoe keunoe nanggroe Kufah, yaitu daerah Baghdad, Irak, Kufah. Ban trok keudeh, ya, geuseurah péng lah keu Abu Hanifah. Geutanyong lé Abu Hanifah, "Watée gata tapeubloe ija di nanggroe Mesir, ija sutra nyan 70 krek, lam kawan nyan na sikrek hana beureh, na neupeugah bak ureuëng nyang bloe bahwa nyan hana beureh sikrek?" Geukheun lé Teungku Basyar, "Oh, mantuwoe lôn peugah. Ka lheueh lôn peubloe saré yum lagée yum ata nyang gét." Ya, jadi geukheun lé Abu Hanifah, ubena hareuga man 70 krek meuseudeukah lé mandum. Nyan ba lé Abu Hanifah. Ya, jadi bék meujampu atra lôn nyang gét deungon atra nyang hana gét. Jadi dek na 70 krek harta nyan, berarti meunoe 70 krek ija nyan, hareuga jih 1000 dirham. 1000 dirham setara deungon 35 mayam, 200 dirham. Kira-kira karab 100 mayam. Meunyo takari tanyoe inoe ka 300 juta. Nyang keunan man 300 juta meuseudeukah keudeh. Padahai dia kan jih bunoe 69 krek atra gét geucok aju, nyang sikrek hana gét bunoe karena ka hana geupeugah aéb jih. Ya, geumeuseudeukah mantong nyoe hana, bandum geumeuseudeukah. Ha, jadi geupeugah, ha, bak harta nyang ka itamong syubhat, ilôn hana lôn peureulée geupeugah. Maka geumeuseudeukah mandum. Mai tanyoe bék tameuseudeukah mandum tadi. Man meuseu nyan na akai-akai nyang hana bérée, buet gian jampu-jampu, ha. Ya, taubah sagai berarti, bék tapeungeut-peungeut. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, dabit sulet nyan kiban, nyang kheun tipée nyan. Adam sangkira iteupeue lé ureuëng nyang bloe, hai bloe ata nyan, nyang kheun peungeut, nyang kheun tipée. Meunyo iteupeue lé ureuëng nyang reuncana keuneuk bloe ata nyan, hai bloe. Sehingga wajéb di ateueh po barang geubri thée keupada ureuëng nyang bloe. Nyoe honda nyoe, nyoe keu ureuëng, nyoe moto nyoe keu ureuëng. Nyoe moto nyoe ka lheueh peutrön meusén sigoe, nyan hana peugah, hana gon teuh sabab. Nyoe moto nyoe ka lheueh empok sigoe, nyan cit leubeh lom hana peugah. Ya, dan lain sebagainya. Jadi, hana geubri tipée-tipée. Wajéb di ateueh ureuëng nyang kon po barang ajnabi. Meunyoe geuteupeue bak barang nyan na keukurangan, geumeurumpok ngon ureuëng nyang bloe, bék neubloe ata nyan. Moto nyan ka lheueh empok. Bék neubloe ata nyan. Nyang ka ijampu, ka iadok, ka lheueh ka jeuet keu oplosan, dan lain sebagainya. Walaupun lé ureuëng nyang bloe hana geutanyong, wajéb cit peugah. Saban lagée sidroe ureuëng geujak mita dara barô. Geuteupeue bak dara barô nyan na nyang hana béreh, geupeugah. Saban lagée sidroe ureuëng geupreh linto barô. Geuteupeue bak calon linto barô nyan nyang hana béreh, geupeugah. Ya, supaya meunyoe ka lheueh tapeugah han geupatéh, nyan hak ureuëng nyan. Jadi nyan kon panyayib gob, kon peupeugét buet nyang hana jeuet keu lagot ata gob. Bagian daripada amar ma'ruf nahi mungkar cit. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi oleh karena nyang keuh, lé geutanyoe, ya, watée ka dimusyawarah lé gob, watée ka iteumanyong lé gob, peugah ubé tateupeue, nyang hana tateupeue bék peugah. Meunyoe barang nyan na aéb, tapeugah bak bunoe. Nyang kira-kira hana tateupeue, bék tapeugah. Selanjutnya, dalam hadis yang geutakhrij lé Muslim daripada Abi Dzar, "Salasatun la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim." Na lhée boh golongan manusia nyang ureuëng nyan hana geungieng lé Allah Taala, hana geupeureumeun, hana geupeuduli singoh uroe akhirat, hana geupeuamphon desya. Bagi ureuëng nyan seksa nyang paleng brat. Geubaca ata nyan lé Nabi lhée goe geuulang-ulang. Faqultu khabu wa khasaru. Rugoe that ureuëng nyan. Soe nyan ya Rasulullah ureuëng lhée boh golongan nyan? Qala al-masbal. Phon that ilée ureuëng nyang hamé geu-eu Tuhan, ureuëng meurôh-rôh watée sôk luweue meugidong gaki. Sehingga watée seumayang, karena daerah tanyoe meunajih, hana sah seumayang. Lagée ureuëng li jameun kana meugidong, meunan sik jakrong meurôh-rôh. Jadi geuyue pinggang jakrong adak hana trok beutéh, wateueh tumét geuyue pinggang. Meunan sik luweue, ya, bék meurôh-rôh. Nyang keudua, ureuëng nyang hamé geu-eu lé Tuhan teuh Al-Mannan. Jadi ureuëng nyang bagah-bagah bak bunoe, peue takheun lé geutanyoe sasung. Ka lheueh tabi jakeuet tasasung, ka lheueh tabi seudeukah tasasung, ka lheueh tabantu gob sasung. Ya, alèh nyan teuh lom bak bunoe nyang hamé geu-eu, wal munfiq sil'atahu bil halfil kadzib. Ureuëng nyang peubloe barang deungon sumpah palsu. Tapeugah demi Allah meunoe, demi Allah meudeh, demi Allah cukôp göt, nyoe barang asli berarti meunoe. Ya, bah, nyoe leumui sa tapeugah. Padahai lé leumui peuet. Ha, nyan teumasok berarti ureuëng nyang hamé geu-eu lé Allah Subhanahu wa Taala. Bak hadis nyang laén, lhée boh rombongan manusia, golongan manusia nyang hamé geu-eu lé Allah Taala, bagi ureuëng nyan seksa nyang peudeh. Nyang peurtama, ashmat zanin. Ureuëng ka tuha, ka lheueh meukawen, ka na aneuëk, ka na cuco-cuco, mantong hobi meuzina. Ata droe keunan tagoe geuh raba. Mantong hobi peukaru ri inong gob. Nyan ureuëng nyang hamé geu-eu lé Allah Subhanahu wa Taala. Na nyan bék tapike hana tanyoe. Teuta-eu kan hana rhot até, tapi kan bagian nyan ngon that yakin geuh, kuat geuh. Nyang keudua teuh ureuëng hamé geu-eu lé Tuhan, wa ail mutakabbir, ureuëng gasien teukabu. Kiban ureuëng gasien teukabu, phon ilée beu-o keureuja. Nyang keudua ureuëng gasien teukabu kiban, beu-o lakée jakeuet. Nyang keulhée ureuëng gasien teukabu kiban, han geutem jak lakée hareuta bak Baitul Mal, padahai hana. Jadi jakeuet nyang han ibi lakée ya. Ya, ban. Jadi tanyoe gasien nafakah rayeuk. Tauseuha hana, atau na tauseuha ubuet itamong. Ya, jakeuet na bak ureuëng nyang meujakeuet. Ha, meunyoe ta hana talakée, hana geuteupeue bi lakée ya. Karena na beurhak jeuet lakée ya. Baik ateueh nama fakir atau ateueh nama miskin. Jadi bék roh tanyoe daripada ail mutakabbir, ureuëng gasien teukabu. Ha, nyan teuh lom. Wa rajulun ja'ala bidha'atahu la yas'a ila bi. Nyang keulhée, sidroe ureuëng nyang watée geumeukat hana geupeubloe keucuali geumeusumpah, hana geubloe keucuali meusumpah. Peubloe pih sumpah, watée peubloe, bloe pih sumpah. Sumpah saja geuh nyan, hana pri-pri demi Allah. Nyang geupeujeuet, geutanyoe han geubi meusumpah. Nyang adak bak beutôi, leubeh gét tapeulara nan Allah Subhanahu wa Taala, bék tameusumpah. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang terakhir. Cerita cit. Ya, bahwa geucerita lé Teungku Yafi'i daripada Malik bin Dinar. Nyoe hana lôn baca baréh lé, lôn boh arti tu. Bahwa bak siuroe gobnyan geujak bak teutangga geuh nyang ka nada, ka jeuet pintat. Ya, jadi watée trok Malik bin Dinar keunan, geukheun lé ureuëng nyan nyang ka sakét nyan, nyang teungoh muhtadhar nyan. Ya, hai Malik bin Dinar, gunong apui keu lôn dua boh. Geupeubrat geuyue ék di ateueh gunong apui nyan lé malaikat. Nyan kheun ureuëng nyang ka nada nyan. Jadi watée ka lagée nyan geuhôi keuluwarga lé Malik bin Dinar, peurumoh geuhôi. Jadi linto droeneuh watée beurokon peubuet gilée. Sehingga nyoe watée ka nyang ka nada ka rab meuninggai ka geumeucaieb-caieb, ka geupeugah geuyue ék ateueh gunong apui. Nyang geujaweueb lé pihak keuluwarga, linto lôn nyan watée beurokon geumeukat, nyan dak surah basa gasa inoe lakée meuáh, bloe-bloe neuk mulieng. Nyoe keu lôn kheun keu ureuëng bloe neuk mulieng. Ya, pun ka meukat breueh. Ya, seusurah lagée nyan. Pakai ata sukatan dah. Ya, atau na pakai timbangan. Jadi, ilinto lôn nyan, gaya aré dua boh. Watée aré geubloe bak gob, aré rayeuk. Watée aré geupeubloe keu gob, aré ubuet. Ngon le laba. Tujuan peungeut-peungeut keupeue lé, ngon le laba kan? Tujuan ngon le laba keupeue lé, ngon bagaih kaya kan? Nyan ujong-ujong jih. Pane peureulée keu peulaén teuma. Tujuan meukat ngon le laba, tujuan ngon le laba ngon bagaih ka, tujuan kaya ngon ék takoh gob. Meuseu beurokon pulen hai ék moto Alphard, tanyoe mantong ngon Avanda teusebut. Mangkon tamita beubagaih laba ngon ék bloe Alphard. Bila peureulée nyang ban trok dari Jepang beuawai tanyoe ék nyan meuseu. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Boh cimé aré nyan keunoe. Kheun Malik bin Dinar bak keuluwarga daripada ureuëng nyang meukat nyan. Geucok aju bati aré nyan mandua lé Malik bin Dinar geupéh cieb aré nyan. Han jipakée lé. Maken geupéh, maken meutamah-tamah brat aju. Meutamah-tamah brat ureuëng sakét nyan, sehingga badeuh maté gobnyan dalam sakét, han meurumpok ucab la ilaha illallah. Jadi bahaya ujong jih. Memang watée takalon meunoe bagah nyoe, bagah that beudôh keu nyoe. Uman diakui nyoe ka patéh badeuh meunoe. Barosa ban meukat, ka maju, ka lheueh rumoh ka ibloe honda, ibloe lampôh, igala tanoh lom. Ha, nyan ipeudong kidée dan lain sebagainya. Tapi buet nyang ka nyan. Lagée mie subé ék. Hai mie subé ék ngon oh keudroe nyan. Hana jeulaih. Ha, jadi oleh karena yang hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi peukara watée geutanyoe geucabut nyawöng, bila meumasalah meuploh-ploh thon ngon manusia, nyoe meukuwien lidah teuh han jeuet tameuratéb la ilaha illallah. Jadi oleh karena nyang keuh, beusuper hati-hati geutanyoe dalam tadagang, dalam tabisnis. Geupeugah bak teumpat nyang laén bahwa tajir bati bunoe nyang beunar, tajir sadek, geusapat watée bangkét singoh uroe akhirat sajan ureuëng maté syahid. Walau tanyoe hana tamprang talawan Belanda, walau tanyoe hana tamprang talawan Jepang, tapi tanyoe dalam grup daripada syuhada. Baik syuhada 88, syuhada peuet-peuet, syuhada-syuhada laén tu. Sajan Teuku Umar, sajan Panglima Polem, sajan bati Teungku Chik di Tiro, nyan ikutan geutanyoe. Bila geutanyoe tajir sadek, yaitu pedagang yang benar, tidak ada tipu-tipu, tidak ada daripada khianat-khianat. Wallahu a'lam bishawab. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah.